caritate aedicati et fundati, ut possis comprehendere cum omnibus sanctis, quae sit latitudo et longitudo et sublimitas et profundum, scire etiam supermensem sciesse caritatem Christi, ut inclemini in omni plenitudinem dei. Ei autem qui potens est omnia fecere superabundata quam petimus, aut intelligimus secundum virtutem quae operat in nobis, ipsa gloria in Ecclesia et in Christo Iesu, in omnes generationes saeculi saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, cum intraret Iesum in domum cuiusdam, principes Phariseorum Sabbati manduca panem, et ipsi observabant eum. Et ecce homo quidem hierotipicus erat ante illum. Et respondens Iesus dixit ad leges peritos et Phariseos dicens: Si licet Sabbati curare? Et illi tacerunt. Ipse vero apprehendum sanatum eum ac dimisit. Et respondens ad illos dixit: Cuius vestrum asinus aut bos in putem cadit, et non continuo exerit illum die Sabbati? Et non poterunt ad haec respondere illi. Dicebant autem et ad inventatos parabolam, intendens quomodo primus accipitres eligerunt, dicens ad illos: Cum invitatus fueritis nuptias, non discumbas in primo loco, ne forte honorator te sit invitatus ab illo, et veniens eius qui te et illum vocavit dicant tibi: Da hunc locum. Et nunc incipias cum rubore novissimum locum tenere. Sed cum vocatus fueris, vade recumbere in novissimo loco, ut cum venierint qui te invitavit, dicant tibi: Aminice ascendens superius. Tunc erit tibi gloria quorum sumus discumbentibus. Quia omnis qui se exultat humiliabitur, et qui se humiliat exultabitur. Credo in unum Deum. Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, visibilem omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit e caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixus est nihil pro nobis, sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, gratias agere. Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deo, qui cum unigenito Filio tuo et Spiritu Sancto unus es Deus, unus es Dominus, non in singularitate personae, sed in unius Trinitate substantiae, quod eandem tua gloria revelante te credimus. Hoc de Filio tuo, hoc de Spiritui Sancto, sine differentia discretionem censimus, ut in confessione verius et fidelique Deitatis, et in personis proprietas, et in essentia unitas, et in maiestate adoratorum aequalitas, quam laudant angeli atque archangeli, cherubim quoque ac seraphim, qui noscimus quotidie una voce dicentes. Sanctus, Sanctus, Sanctus. nobis proque peccatoribus. Omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus praeceptis salutaris moniti et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine nos benedic. Domine nos benedic. Domine nos benedic. Miserere vestri, omnipotens Deus, et misera laudis vestris fugunt a peccatorum vestrorum, vobis omnipotens misericors Domini. Ecce Agnus Dei, ecce caterula peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres ad sancti Deo, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite missae. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, Dominus benedicat vos. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio Verbum, et Verbum apud Deum, Deus apud Deum, omnia ipsa facta sunt, et sine ipso factum nihil factum est. In ipso vita erat, vita erat lux omnium, et lux in terris lucet, et terra non comprehendunt. Fiat hominis misericordam et non morat Ioannes, et testimonium praeter lumine, hominis contenderent pro lumine, non erat lux testimonium praeter lumine. Erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, et mundus factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et suum eum non receperunt. Quoquam eum receperunt, eam dedit eos quos nonent filios Dei fieri. His cum eis qui non ex sanguinis neque ex voluntate neque ex voluntate eius, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum carne factum est et habitavit intra nos. Et vidimus eius quoque si ingenii Patri, plenum gratiae et veritatis. Salve Regina. Mater.